buka. Mainannya apa itu? Besar ya mainannya. Ayo teman-teman kita buka. Ini apa? Dinosaurus sama kuda nil. Kuda nil sama binatang ya? Wah, dapat bonus binatang ya. Iya. Iya. Ini ada gambarnya juga nih, warna merah. Ini kata Nabi. Iya. Ayo. Dinosaurus. Dinosaurus apa itu? Dinosaurus apa? Dinosaurus naga. Naga. Ada sayapnya. Ada sayapnya. Wah, ada sayapnya. Dipasang yuk. Ayo dipasang yuk. Bisa masang enggak? Enggak. Enggak bisa. Pasangnya nanti aja. Itu dinosaurus naga kepala berapa itu kepalanya? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 45. 3. Iya. Oh. Bagus nggak? Iya. Warnanya apa itu? Merah sama hitam. Yang apa? Seneng nggak? Seneng. Ada bonusnya binatang, Mbak. Leo. Binatangnya apa aja itu? Ada kuda nil. Naga. Ada sayap. Ada baki. Ada jerapah. Ada rusa. Ada jerapah lagi. Ada singa. Ada singa. Mau. Terus ada kuda nil. Di dalamnya ada apanya itu? Ada pedaknya, ini ada masukannya, ini. Biar masukin lagi di situ. Biar jangan dibuka lagi. Gak usah tarik hilang. Ya. Ini ada tombolnya. Oh, bisa jalan ya? Ada lampunya ya? Iya, ada matanya juga. Matanya bisa nyala. Ada giginya juga. Ada ini dulu, ya giginya dulu. Giginya kacang-kacang. Ya. Ini makan uang. Pasangnya saya, Papa. Pasang, Papa. Mau kemana itu naganya?